Halo, dobry. Dzień dobry. To jest Dawid, a my jadymy, wszystkie jadą po karta. Ten pan tam nie będę blach pokazywał z tego Renault, jemu CS nie działo na fol i on jedzie. Tamtemu panu się LOL nie odpalał. Tam mamy tak zwane Katowice Eye, wzorowane na London Eye. O, tam też pan jedzie, temu panu zaś nie działa BF. Tam wszystkie widzą, jadą. że po płytach gówno jadą. Ja, tam jadą po pyta gówno. Mieli bebechy na wierchu. Ja. No i... Ale jeszcze, ja widzę sobie, że Ram tam potrzebował Ja taki tam gościu. Ci już wracają. O, tam już patrzcie jak dupią. Ciul, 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 ciul. Co by zamontować? One już dostali i już walą do domu zamontować i potem będą ciś live'y, nie? A to jeszcze nie Katowice. To jeszcze nie są, ułomy są na granicy dopiero, nie? No. O, tutaj nawet, a nie beda, bo pan Gorol jedzie z Będzina z przodka, ale to już tam... No, tam chyba Rezig już nawet jedzie. Ja? Bo tak widzę, tako Dauerwela. Ja, on Tako Dauerwela mu udupiono na głowie. On pranki jedzie robić. Ja! Challenge. Pra. Dobra, No. my mamy challenge, żeby się dostać do Katowic. Ja. No. Ja mam nadzieję, że moja karta nie przekroczy tej temperatury. Ja też mam taką nadzieję. Patrzcie! Pani leci po kolei, no już jadą! Pani! O, patrzcie, a sam tutaj wam przedstawiamy największą fara na Wierchnym Śląsku. No w Katowicach na pewno. No, a na pewno czaicie jak tam faro szło bogato, Była a to ministrantów. ciubaj! A jak mają poblisku do Silesii, Ja, to mogą sobie kupić komża. wielki świat! Wielki Śląsk. Świat możliwości, patrzcie. My chcieli ino po karta, a my już na Manhattan dojechali. My tam mamy tarczę antyrakietową na środku ronda. Ja. A same Bill Gates sam mieszka, go dają. A jeszcze zobejrzą, jak my sam podjadymy pod tym. Bo taka kopuła. Ja. Bo to niektórzy nie wiedzą, że to co sam na rondzie jest, to kiedyś było na dachu tego ronda. Znaczy tego spotku. Ino śleciało. No śleciało. No, że mamy czerwony, no nie możemy jak w GTA. No nie możemy. O, sam pan tyż po karta. Ci już kupieli, patrzcie jakie tasie mają. Ja. Jak ją wdupia w rondo! A to jest ten spadek, którym Ślązoki przylecieli na Śląsk. Ja, a w Sosnowcu to mieli małe, ten talerz był mniejszy i się łostał tam. Ja. Ale uważaj, bo teraz robią manewr. A widziałeś jak na nauka jazdy hopy tu zawsze jeździli? No. Taka blondyna głupia, ona w lewo jechała. A ja teraz w prawo, żeby się nie wyciulać. Patrzcie, a sam się buduje takie centrum do streamowania. No. To jest budowane tutaj z funduszy YouTube'owych moich i Dawida. I my sam będziemy zatrudniać streamerów i potem streamować. I to O, będzie... ja sam będę miał mój gabinet. Dawidzie, co sam masz kecis? Hopy, daj mi spokój. Już my za tą kartą przejeździli dzisiaj cały Śląsk. I Sosnowiec. Ja. Nawet pultoki przyszły po karta. Jadymy! Tajla następno, rajzy. Ja się tak. Co tam Dawid ucia? Ja se robię zimny łokieć. Klara daje fes, w ogóle... Ale muszę trochę. O. W ogóle, bo zasadniczo to my pojechali do tych Katowic na kebaba, nie? No ino na kebaba. Ino na kebaba, ale jak już żeśmy przyjechali, No. albo w Kresterawie, nie? Ale jak już żeśmy przyjechali, to patrza X-kom, nie? No to godą wleza, bo mam tak pora groszy na zbyciu. No i tam godą do hopka, nie? Że generalnie to chciałbym, żeby mi łaził CSGO na takich wyższych detalach, bo mi łazi ino na najniższych, nie? No i chłopak mi dał taką kartę, nie? No i pytam pana, a pójdzie na tym CS tak na full, a on go do... No nie, na full to nie, ale takie średnio niskie powinny pójść, nie? No żeby nie spałkować. Ja, żeby nie smukować, bo wtedy FPS-y lecą na pysk i na zol. No to go dom, no wezna, to dobra, no. No bo to gańba nie dają za darmo, no. Jak dają za takie nędzne pieniądze, Tak, JJ Kebaba zadycha, a Niklaus to dupca. Napiszcie w komentarzu, że Niklaus to jest, co my to, że ty jest co? Bogaty, jak się go dobrze? bogol. Ty jest Bogol, Niklaus jest Bogol. Kupił najdroższą kola. Szkoda, że nie można tej krauzy po tej coli, bo powiedz jako kola. Fritz Cola. I to nie od tego gościa, co był taki zły. To nie Fritz Nie Cola. Fritz, tylko Fritz Cola. Pierwszy raz, że pił cola za 8 zł. Bo ona z Niemiec była. Ja.
No Fritz, nie? No to z Niemiec. No i mogę powiedzieć, że jakby ona kosztowała 3 zł, to bych powiedział, że normalno kola. Ale po tym, że kosztowała 8, to no lepsza kola jako orzech pył. No, Ale jeszcze muszę powiedzieć, że już niedługo zrobimy, zobacz se sam, patrzcie! Roller coaster my są tycoon. w Londynie, to jest London Eye. London Kaj? O, tam no. Hopy kukurydzę, pola kukurydzy, Pokazy hopy, sam mamy największą żyrafa, która się jeszcze nie Najdziwniejsza żyrafa na Wierchnym Ja. Śląsku. Wszyscy się dziwią, co ona tako szpetno, ale ona już się tako sam normalnie pokazała na świecie. No. Tak Ona to się już było. Tak ją złonacyli, Troszkę ją ekło, ale to tąpnięć. a wiesz co się wszyscy pytają jak przyjeżdżają? Co? Czy ona jest w budowie? No mówię ci, czy ona jest skończona, no albo co? No. Takie wice. No i po tym, no karta mamy, Dawid się po maszkeciu. Jeszcze po maszkecią. Ja... Jadymy teroski strzelać. Jadymy strzelać. To zobaczycie tam na Umie czy u Niklausa taki materiał, co strzelamy. Ja. O, takie landschafty. U nas, na Śląsku. Pięknie. Wszystko wyrenderowane na nowej karcie. Patrzcie, widzieliście Ciderland. Patrz jaką mamy fontannę. Patrzcie, Niklaus pierwszy raz. U nas się tak kąpią. Ja. Niklaus pierwszy raz na Ciderland przyjechał. I teraz doznał szoku kulturowego. No. Że u nas w ogóle są Patrzcie, asfalty. ja już chcę nabytą. Jadymy. Patrzcie, kajmy jadymy. Dawid, kajmy są. No nie wiem, hopy, ty mnie, nie denerwuj mnie teraz. Bo Crysis. hopy, zaraz wdupcymy. To jest Crysis 3. Ale kopruchów jest. Bajsają. Hopie, to idzie dostać. Do głowy. A czysta teraz, uważaj! Ale że przycisk. To jest las tropikalny. Pierona, ja nie wiedziałem, że ten CS będzie aż tak pieruńsko gryfnie wyglądał. Ej, nie strzelaj! Zastój, nie!